варто бистке вашим отгома. Чим шуцховаро, чим у мацховаро, суші щен мірі супер сушеного. Армах сухаро, армах сухаро. Цлеби гадам тхадарана та сеулебад. Цлеби чамо схмули, цами саме бідан. Усак цело бамбекца чоулебад. Шені мецамулі чварцмі саме бідан. Арамі савлія, арагамігія. Арагвахс чен нічі дан добіс. Машін верцхлі його, ахла капікія. Хасі чварцмі сада отгоміс. Трогадис, тромидис, тромодис, первали меори месам. Кан кацти да асе гамодис, хмерт каци кацурате цаме. Мас шемде ховел ган жварцма да мас мере ховел цам скиртеба. Тхеса меса меса ахстга да шеним цамс шениарс дидеба магра. Амден жварцма ахтгомас. Ავდგომის შემდეგაც განდგომას, ნუ თუ გვაპატი ებგანა. შენი არს უფალო ზეყანა, ჩვენ კი დაგვიტოვე ქვეყანა. მთა გოლგოთისა, მანამდე სინა, შენ თავს კვლავ ეშნას ვარჩევთ. ხომარჯობია შენ ცოტა შინა ჩვენ კი მიწაზე დავრჩეთ.